háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnoré salam, hás dile duwa. Aijja 1 tarík, 7 mac, 2026. Aijja yó onorár muúntu házir óiyi kessú Rohingyar hóbor loiyóre. Hás gorí aijja kessú Bangladec muhájer kempottún añárár hañsé kessú báiyainde ekkán hotá barbar tulí dórer, e hotáganor juab diyum. Arkan Rohingya Salvation Armyr ARSA mazé manúic gólile iínoré Bangladecór kempor mazé zulúm gorédde híinor ekcén kiyólla ARSA loi nofarér hoódde hotá yiánor juab diyum. Ar Arkanor bútore añárár héçe hálor mazé háñt zuar háñt baçá hoódde, kene ikká za, kene ikká za. E 10 minitor bútore fañsbar sóbar zuar aiyé, fañsbar sóbar baça za. Éndilla ekkán hálot Arkanor mazé, doriyar mazé, hálor mazé óito de. Éndilla hon Mog bagi ódde militarir bútore soler, kene Mog bagi marer, kene militari marer. Aijja Mog bagi nai óile háilla militari nai ór, éndilla mamela Arkanot soledde. Iínor babute kessú hotá hoiyúm. Ar koumor muúntun añárár uggúa báiye kessú hotá tulí dóijje, e hotágano onoráre fúnaiyum. Acá gorídde fura Rohingya zatiye aijjar hóborgano fura foijjonto fúniba. Aññí foóila cúrur mazé añár kessú sualor juab diyum de, yóntun 4-5 din, 7 din, ek háftar bútore bicí báiyainde añár hañsé ekkán sual gorédde, Bangladecór kempor mazé dhoilla bodhoilla tonzimor nam diyorí, dhoilla bodhoilla organization ókkolor nam diyorí, endilla gorí pablikore zulúm gorér, zulúm iín nokalla támer. Yakkán. Ar héndilla Arkan Rohingya Salvation Armyr mazé góille héen hoilé manúic híba na zirati aile, na family loi dole óite aile, na híba yar age ARSA mazé accíl, endilla fúnile óddo manúic ibáre endilla gorí ke zulúm gorí farer, endilla gorí tarár bou fuaindóre dókka mari farer. Toi yiánor ekcén kiyólla ARSA torfóttun nolor? Eén hoiyóre kessú báiyainde añáttun sual gorér, añár sualor juab óibode, ó Rohingya zati ókkol, aññí hámic kom onorár muúntun huát así. Añárár zennúa freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army asé, etarár zennúa kitab asé, ibár mazé endilla noó de, añáre maijjé aññí yó maijjúm, híba nái. Añáre maijjé aññí dua goijjúm, Allah taré hédayot douk héen hoiyóre. ARSAr kitabor hotá hoiddé, ARSAr zennúa kanuni kitab asé, ibár mazé héen leká asé de. Tóile hétara oddúr onoráre safety security di nofaribó de, Bangladecór kempor mazé tuáñra cútit giyó, tuáñra nizor family loi dole óite giyó, tuáñra nizor bafmaré saitó giyó, tuáñrar zimmot tará ói nofaribó. Mujahed, duniya yiánor mazé sóiyi ham goróyaré honíkkeye dei nofaré. Ek lombor hotá óilde, duniya yiánor mazé tuñí sóiyir óre ham gorór héen hoilé, tuñí sóiyi hotá hoór héen hoilé, honókiye tuáñre dei nofaribó, tuáñre fottí ekzone ducmoni goríbolla saibó. Aijja tuñí ARSA mazé ham goijjó, yáto tuáñr bái ARSA mazé asé, tuáñttu dó góror mazé táite muckil ói giyói. Kiyá? Yián sóiyi ham de, yián sóiyi rasta de étalla. Tuáñre gollot ókkole, batel ókkole honódin dei nofaribó, tuñí zodi ki sóiyir óre asó de óile. Kintu bec thaim nái, ó Rohingya zati ókkol, tuáñra zetará ARSA supporter ókkol asó, zetará ARSA mazé member ókkol asó, tuáñrar bafmaré zulúm gorédde eri, tuáñra rait din gúm zai nofaródde eri, bec thaim zulúm tará gorí nofaribó. Tará koumor gobdar, tará de asé héndilla organization ókkol, zeni leader ókkolor organization ókkol asé, etará taráre át loiya. Noóile tuáñra hálot só kemor. Zeto organization barer, eto zulum barer, zeto endilla tonzim ókkol barer, eto zulum ókkol barer, zeto dhoilla leader ókkol barer, eto zulum ókkol barer. Kiyá? Dine dine, dine dine Bangladecór kemor mazé tonzim ókkol toiyar gorer. Uggúa ende sádharon manúic, añár dol tuáñr dol uggúa sádharon maincé, Kessú WA ham gorí thiañ tola goijjé, direct kemor refot loiré hoiddé. WA ham gorí kessú thiañ tola goijjé, íte bodor gorí sairgwá fañsgwá hátiyar zure faijjé, 10-20 zon manúic loiyé, híte uggwá dhahañtor lidar, híte uggwá dhahañtor gonsong, híte uggwá dol asé. Ellakán thiañ tola gorí Bangladecór faáror bútore uggwá gañt kuijjé, kuri uri cúndor gorí it tuli uri dhálai goijjé, dhálai gorí gañtor bútore tará gór ókkol toiyar goijjé. Bangladecór faáror mazé ín kiyólla? Manúicoré zulúm goríbolla, tarár hátiyar ókkol rakíbolla, héndilla manúic kidnap gorí zaga hín ot loi zai, kidnapor thiañ usúl goríbolla. Rohingya zati ókkol, tuáñra yó héndilla duniyar hañsé abas ín tuló. Bangladecór hókumotor hañsé abas ín tuló. Rohingya zatir goddar ókkole, Rohingya zatir dhahañt ókkole yá ki gorá cúru goijjé dé? Ó mor Rohingya zati ókkol, Bangladecór kemor mazé asó dé hátara beci úñciyar. Yala fólana dhahañte goijjé, dosana dhahañte goijjé, burá manúic kidnap goijjé, hoicca manúic kidnap goijjé, maiyafuain kidnap goijjé, ín ar hoói nofaríba. Hoilé honó ham noóibo dé. Hoóiyorí honó ekkán faida tuáñrattú noóibo. Tóile añára hoitám kiyá? Yá nizoré nize basó. Bangladecór kemor mazé yar age añára 11wá tonzim héen hoitám. Yala tonzim nái, yala ogoni ógiyoi goi dhahañtor dol ókkol. Ín fottí uggwá lidar, fottí uggwá tonzim. Uggwá lidar, uggwá tonzim. Ín lidar ókkole banaiyé dé. Lidar ókkol ziín kemor mazé asé, hétara hoitó saádde, añára Bangladecór hókumot loi kélair, tuáñra manúic dhahañti goró. Tuáñrare dóijje héen hoilé añára súraiyum. Ín lidar ókkolor abas loi, lidar ókkolor icára loi, zenní dhahañt ókkol asé, etará soledde. Eén óile añárar basonir rasta nái. Añárattú basa foredde héen hoilé nizoré nize sef gorí sola foredde. Eggúattu areggúare niyara gola nogoijjó. Ekzon háliga honómikká nozaiyó. Aziya burá buli, gura buli bad norakíbo. Ar faille egana guccí, bái beradar, beggún ekkánot zoma gorí táko. Yá muúmikká endilla cómoi foóñsar gái, tuáñrar góror butóttun dóri tuáñrare loi zaibói. Tóile añárar ARSAr báiyainde tuáñrare hondilla gorí basaibó? Nize basi nofaredde zagar mazé ar zonoré basaibálla honó giyan nái, nofaribó. Uán hoói faribá. Ó Ruáingga zati ókkol, hotá uán hoói faribá. Zodi ke Arkanor zobinor mazé héndilla dhahañt dol uggúaye Ruáinggare zulum goijjé, yatoba ARSAr fuaindóre kessú goijjé héen hoilé, tar hoillaré niyalai sálon rani hábaibo tuáñrare. Arkanor zobinor mazé Ruáinggar honó dhahañtor fuainde héndilla Ruáinggare zulum gorí nofaribó. Bangladecór mazé ARSA loi honó taalukot nái bóli aziya Bangladecór mazé zulum iín gorí faredde. Hás gorí onoráre hotá yiánor mazé úñciyari hísabe diyí de, ARSAr memboror nam dóri ARSAr egana guccíre dhahañt ókkole zulum gorédde iín báiyain honó noiya furan tonzim ókkole noó, ya noiya noiya tonzim ókkol bañdá badde, zenní lidar namor manúic asé, etará lidar híine banai, íine zulum gorá badde. Kiyá? ARSAr dara de Arkan azad ói zaibói, etalla. Acá gorír onorá hotá yiánoré buzí faijjó, mor murubbi ókkol, mor bái boináin, zetará e hotáganor sual goijjó, ARSA sefti kiyá di nofarer héen hoi, yián Bangladecór mazé sefti dibolla ARSAttú héddur pawar nái, Arkanor mutalek óile tará báfi saibó de. Acá gorír de hotá yián buzí faijjó. Tóile ehón hoiyúm de, Arkanor mazé zuar bára ór hoódde yián ki? Yíanottún 2 macor bútore Arkanor mazé bec issá toónor mazé Mog loiyóre militari loi larái solér. Larái endilla bábe solér, ozirani solér. Tóile ek dinor report sailé militari ziti giyói, Mog bagi hoçi giyói hoóde, 100 hañsahañsi Mog bagiré gari goijjé, 100 hañsahañsi mari félaiye héen hoiyóre ekkán lekílo. Tarfor din zai saá, tarfor din zailé saidé, Hoóde Mog bagiye militarir gáñthi tinnán kobza gorí félaiye, hoóde 12 zon lóti militari mari félaiye. Arkanor mazé iín ki tará añárar loiyóre, duniyar loiyóre kéladde, náki tará tará larái kéladde? Yá Ruáingga zati báfi soó. Iín larái noó, larár gorár bahána gorí aziya 2019-ottú cúru gorí 2026 foijjonto, 7 bosór foijjonto e Mog loi Bormá loi larái gorér hoói hoóiyoré añáráre Arkanor mazé lizaibar ítarar báfonar mazé uddú nái. Añára Ruáinggare Arkanor mazé lizaibólla zedin duniyar ottú honíkkiye saf dibou, hédin lóti tará larár bahána bec goré. Zendilla niki Bangladecór Prime Minister Malaysiar mazé accíl, héndilla Cainar mazé giíl sófor. Eçé de asé kessú Ruáinggar mutallek hotá hoiyé dé, eçé Bormar embassy-re hotá híin hoiyé. Tóile Bormar embassy-ttu hotá uán hoó foredde, zaga híin háli nái, zaga híin cánti nái hoó foredde, yiánolla tará laráir bahána gorédde. Iín larái noó báiyain, larái noó. Larái óito buli Bormar hókumote zodi ke Arkanoré dohól goríbolla, larái gorí dohól goríbolla saitó buli, tará ek háftar bútore Arkan guñçaré Bormar hókumote loi félai faittó. Iín hoóde añárar loi nathok gorédde, nathok sáñzaiyé dé. Kene hoóde militari hoitte, kene hoóde Mog bagi hoitte. Kene hoóde militari zitte, kene hoóde Mog bagi zitte. Giyói dé haillar report mozin, hóbor mozin sailé, Mog bagi hoóde militarire mari cáçai Copru townor mazé ek kañsar mazé ouzai félaiye, en hoóde Copru town de agare kobza gorí no fari, kobza goijjé hoódde riya, kobza gorí félaibo hoódde riya. Toi iín kessú noó, kessú biccác gorá no foribó. Fakka ítarar bána óilde Mog bagi yó Ruáinggare zulum gorón, Bormar hókumote yó Ruáinggare zulum gorón, Ruáingga zeni Mog bagit góli de fuain asé, etará yó Ruáinggare hókumot gorón. Acá gorír onora Arkanor mutallek hóbor gán buzí faijjó. Tóile aiyí ehón uggúa añárar bái kessú social mediar mazé abas tuillé, fura Ruáingga zatittún fúna foré dé endilla kessú hotá. Acá goijjum dé onora fottí ekzone fúni saiba, añárar bái báiye ki hoódde, hotá ekkána lamba óileyo onora fottí ekzonottú fúna foribó, baade buzí faribá dé, onora ekká fúni só. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. All Rohingya Mufakkirine Arakanor gurufar báiyain, cóñço boro, háfez, alem, mastor, beggín bála asón buli acá gorir. Alhamdulillah, añí onorar duar borkote bála así. Allah pak Rabbul Alamine añí edde onore ze ziyót así, yar mazé sehete afiyot rakók, hár afot bala musibotottún, fitnattún hefazot gorók. Allahumma amin. Aijja añí onorar gurufar modde ekkán voice dibálla buli sair. Toi voice iyanor modde añár moksod óilde, añárar Rohingya koum ibá ei kiyólla kamiyab noór. Rohingya musolman inor uore dinottú dine musibot kiyólla aiyér, dinottú dine bezzoti kiyólla ór, iyanore buzáibolla saiyum. Ek nombor mazé añárar Rohingya koum ibá kamiyab kiyólla noór, iyanor haron óilde hoyekkán haron asé. Ek nombor mazé añárar Rohingyar bútore mukhles fikirmon manúic no uçér. Iyanor harone añárar Rohingya koum zibá asé ibá kamiyab noór. Dui nombor mazé óilde añárar Rohingya koumor bútore zará alem ól asé, tará siyasotor hamor mazé sát no der. Iyanor harone koum zibá asé ibá kamiyab noór. Aijja añárar kempor modde beca beci alem ól asé, Sullum forai fare de endilla alem ól asé, Buhári forai fare de endilla alem ól asé, kintu bála bafe siyasot buze de endilla alem beci hom. Ei hotálla buli ói añárattún ói hamore beci gorón foribó, ze hamore maincé no goittó sar, héndilla hamore añárattún gorón foribó. Zen niki hon añárar kempor modde héndilla Sullum forai fare de alem ól asé, Buhári forai fare de endilla alem ókkol asé, kintu tará siyasotor ham no goré. Tóile añára foróinna fuain zin asé inottún siyasotor ham zin asé inor mazé añárattún sát diya foribó. Tin nombor mazé añárar Rohingya koum zin asé ine siyasotor kitab ebong tarihor kitab mutala no goré. Iyanor harone añárar hók iyan Añárar hók de yián añára siní loit no fari. Zodi aijja zodi siyasotor kitab, tarihor kitab zodi mutala goittó buli, guzori giyé de zomanar hálot loiyóre, totbik diyóre, añára Arkanor zominore ki gorí faittám, hásol gorí faittám. Sair nombor mazé añárar Rohingya koum zin asé, ine nahál manúic ókkolore sordar banailo. Ziba zimmadaror laikká no, héndilla manúic ókkolore ki lo? Ei sordar banailo, sordar mane. Uggwá zimmadarottún howan sifat fon foribó. Uggwá zimmadar óite hondilla manúic on foribó, yiánor añára fikir no gorí. Hei hotálla buli óre añárar Rohingya koum ibá ki nor, kamiyab nor. Añí onoráre ekkán cóñça mesal diyóre buzáiyum. Añár uggwá mokul asé de, zodi one zodi hauware zodi onor lidar banai dóile, hauware zodi onor lidar banai dóile, hauwa híbaye tuáñre zin hosor asé, hosor asé, hosor ar torof loi zaibo. Kiyólla buli hoile, hauwa zin asé ine gondogi, hosor así zin asé, inore fosón gore de. Yai one zodi onor lidar zodi, onor koumor lidar zodi, one zodi uggwá nahál elom sára maincóre zodi onor lidar banai dóile, onore manúic híbaye, lidar híbaye jahalot torof, jahalotor torof ki goribo? Loi zaibo. Hei hotálla buli óre añárattún lidar zin asé, inore elomdar wala bana foribo, zibe siyasot buze, zibe hók buze, zibe hókolla buli óre abas doiya bone, endilla lidar añárattún toiyar goron foribo. Fottí koume, fottí decóitta maincé lidar banaibálla buli sa, kintu añárar koum ziba asé íbaye lidar furaibálla buli sa. Hei hotálla buli óre añárattún nizor koum ibá kamiyab óibálla buli óre lidaror ki goron foribo? Toiyar goron foribo, lidar banan foribo, bála lidar bana foribo. Ehón añára sai, aijja kemfor modde zin lidar kualar, ibá alem naki zalem, yiánore sai. Aijja zodi añára zodi alem ókkole zodi siyasotor ham goittám buli, aijja alem ókkol zin asé in lidar boni faitto. Hei hotálla buli óre añí fura koumore, fura Rohingya koumore yián hoiyum de, añára siyasotor hamor mazé, jihador hamor mazé ki di, hamor mazé aní. Sair nombor, fañs nombor mazé óilde fikir goróinna manúic ókkol beci, kintu mukhles fikir goróiya manúic fa no za. Elom asé, kintu elom yián zubanor mazé asé de, amolor mazé nai. Fikir goróiya manúic ókkol beci asé, waz goróiya manúic ókkol beci asé, kintu moidanor mazé zoinna manúic nai. Waz fúner, kintu amol no gorér. Jihador lokob doinna beci asé, kintu jihad goróinna hom. Añí jihador lokob de de manúic inore foila cúrur mazé ekkán hotá hoiyum. Tuñí jihador lokob de diyan sóiyi, kintu tuñí jihador moidanor mazé homottú giyó. Hei hotálla buli óre añárattún jihador torof tawajju diya foribo. Ziyánore manúic ókkole tawajju hom der, yiánore añárattún tawajju diya foribo. Aijja Arkanor zominor mazé bohút deri, deri agettú foijjonto Arkanor zominor mazé jihad foros óiye. Tarfore zaiyóre añí añárar bútore edún musibot kaiyer, edún beizzoti kaiyer, zere zair here beizzoti ór. Aijja añí Malaysia zai, Malaysia zaidde hereyó beizzoti ór. Aijja añáre ziyólor mazé dhúkai der. Tarfore añí zodi Amerika zaidde óile, Amerikar mazé añáre borokor mazé bisar diyóre añárar Rohingya koumore ki gorer, marer. Zettór mazé añára India zai, Indiar mazé zaidde, Indiar mazé, Indiar mazé añárare noor modde ki gorí, endilla noor modde bori óre, guror mazé dhufai der. Aijja fottí uggwá koumore, fottí uggwá koumore zodi honó uggwá maincé zodi zulum goijjé de óile fottí uggwá koumolla buli matoi asé. Aijja zodi honó uggwá zodi Bormare zodi zulum gorédde óile, Bormare zulum gorédde híyanor muhálef matibálla buli Cina asé. Zodi Hindure zulum gorédde óile, Hindur zulumor muhálef matibálla buli óre India asé. Aijja fura koum zará niki fura koumore zulum gorédde óile, honó uggwá koumore zulum gorédde óile, zulumor hélaf matai asé. Kintu aijja Rohingyare zulum gorédde, yiánor hélaf honikka matai nai. Ei hotálla buli hoódde, yián añárar zomin ziyán asé, yiánore honódin ei honó maincé ki gorí no dibo, loit no dibo. Añí yián añárattú fikir gorí lon foribo. Ei hotálla hoódde, añára ekkán cizore cúronor darai añárar bútore beggín bezzoti bari zargói de. Kiyá? Jonabe Rosul sallallahu alaihi wasallame hádisor mazé házar házar hádis boyan goijjé. Tarfor zaire Kurane Korimor mazé hoto dhilla ayat ókkol jihador babote Allah pak Robbul Alamine nazil goijjé. Allah ye to dahái diyé, Rosul ye to dahái diyé. Allah pak Robbul Alamine Kuranor mazé hoódde, Allah Kuranor mazé hoódde, zodi tuáñra zodi tuáñrar fuain suaindor zodi muhábbot, héndilla maa bafor muhábbot zodi, yá to maa bafor muhábbot, héndilla fuain suaindor zodi muhábbot zodi onottún Allah de, Allar Rosulor ebong jihador tuáñrar zodi muhábbot beci ói dóile, tuñí tóile tuáñr azabor ki goró? Entezar goró buli hoiyé Kurane pakor modde. Yar fore zaire hoódde ki, zodi tuáñra zodi héndilla zodi jihadore zodi torok goijjó dóile, hoódde ki tuáñrar zagar mazé añí uggwá oinno koum aní diyóre ki gorá diyum, hami anore gorá diyum. Tuáñra manúic inore honodin kiyó gorí no faribá, héndilla thókai no faribá buli hoiyé. Tarfore zaire añárar bútore engori beizzuti aiyér hén goilé, ei añára mattor ekkán ciz ziyán niki jihad asé, jihad iyanore añára cúri di, iyanolla buli añárattún fai diya, ziyán ziyán ma beizzuti gore. Kiyá Allar nobi jonabe Rosul sallallahu alaihi wasallame añárare zanai diyé, beizzuti hon harone ódde iyan. Kiyá? Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, عن ابن عمر رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا تبايعتم بالعينة وأخذتم أذناب البقر ورضيتم بالزرع وتركتم الجهاد سلط الله عليكم ذلا لا ينزعه حتى ترجعوا إلى دينكم. Hozrote jonabe Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, zodi cú tuáñra zodi tuáñra bebesai loi zodi, bebesair mazé lagiyóre zodi táikko dóile, besa kina górot asó dóile, héndilla sompotti ókkol loi ki gorí giyó dóile, lagi giyó dóile, وأذناب البقر, héndilla goru sóol loi zodi tuáñra hál zomin gorí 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 zodi táki giyó dóile, tarfore zaire وتركتم الجهاد, jihad ziyán asé iyanore cútto dóile, سلط الله عليكم ذلا, Allah pak Robbul Alamine tuáñrar uore beizzuti ziyán asé iyanore musallot gorí dibo. Aijja só, aijja añára Rohingya musolman zara así, tara jihadore ki gorór darai, torok gorór darai, añárar uore hoto musibot. Aijja kessú kessú manúic ókkole hoóde, aijja folanar buli hoóde, folanar buli hoóde añáttun, aijja kempor mazé aiyóre, titrin góror mazé táka forer buli hoór. Yián, ettrin gór yián, tuáñlla buli beizzuti yián hoi faro né? Beizzuti kiyólla óiye? Tuñí jihadore cútto de tolla buli hoóre. Aijja ze manúic óiye añárar bútore jihador de na ki ciz yiánore dahái diyé, héndilla manúic ókkolore galali gorí de bout asé. Ei hotálla buli hoódde, beizzuti yián aiyér de mattor ekkán haron ziyán niki añára jihadore ki goijjí, cúri di felaiyí. Ei hotálla buli hoóre Allar nobi jonabe Rosul sallallahu alaihi wasallame aró hoódde, tuáñrar bútore hoódde etún foijjonto ki no óibo, etún foijjonto tuáñra híyanore beizzuti híyanore loi zaigói no faribá, zetún foijjonto tuáñra jihad no goró, Allar rastar mazé jihad no goró. Ei hotálla hoódde, kempor mazé beci, beci, beci hom jihador torof tawajju de, tawajju de héndilla hom. Hé hotálla hoódde manúic ókkole no goré de héndilla ham, añárattún gorí dehón foribó. Zin manúic ókkole hom goré, hín añárattún gorón foribó. Bec goré de hín no gorón foribó. Zendilla ki manúic ókkole beca beci waz goré uri giyé goi. Kintu kendilla waz hín añárattún no goré bana foribó. Añárattún waz hín goré de hín mutabek amol goré yián bonon foribó. Aijja sai añárar Arkanor zominor mazé hoto bosór age foijjonto jihad ziyán asé yián foroz ói giyé goi. Subhanallah. Aij foijjonto añára jihad de yián lofzo, yiánor mani ki, yián añára no buzír. Añára saité óile aijja añára Arkanor zominor mazé jihad foroz óiye né ki no? Sairgán harone jihad foroz óiye. Hoán harone? Sairgán harone jihad foroz óiye. Ek nombor mazé, ek nombor mazé, hono kafer zodi musolmanor elakar mazé aiyóre zodi hámla goré dóile, hámla híyanor juab dibálla buli jihad gorónan foroz. Dui nombor mazé, musolmanor kessú ei manúic loiyóre ar kessú kafer loiyóre zodi sób bondú ói giyé dóile, hé thaimor mazé jihad ziyán asé yián foroz. Dui nombor mazé, tin nombor mazé zaiyóre, tin nombor mazé zaiyóre, honó uggwá imame zodi dhak diyé dóile, e dhak híbar e ki goríballa buli hoóre, dhak híbar fúañti zaiballa buli hoóre jihad ziyán asé yián ki ói zagói, foroz ói zagói. Sair nombor mazé kaferor zodi, musolmanor zodi koid gorí raikké de óile, etún ammá jihad ziyán asé yián fóros ói zagói. Zere niki din falon goríballa buli roi, din mutabek soliballa buli roi muckil ó, ere jihad fóros ói zagói. Aijja só, Arkanor zominor mazé hoto házar age lota añára Rohingya musolman inore hoctho di aiyér, 2012 mazé Jomat ola mari félaiye, tarfor madrasa bondo gorí di félaiye. One són añárar Arkanor zominor mazé jihad ziyán asé yián fóros óiye né ki no? Aijja sahaba keramor zomanar mazé jihador zodi elan óiye de óile, honó uggwá manúic bazaror mazé nizor zer fuaindólla zodi hoó sóor kinto giyé de óile, hoó sóor kinar thiañ hín loi roi, hé duror mazé toluwar kini roi maçor mazé lami zaito goi. Aijja añára Rohingyattún híba nái, cúde thiañ zoma dola gorón, thiañ dola gorón, yián asé de. Ei hotálla buli roi, añára mustakbelolla buli ki gorí? Aiyédde zomana yiánolla buli roi fikir gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí óilam de onorar cóñço bái Muhammad Zubair, beggúne dua goríba buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muhammad Zubair bái, beca beci cúkuriya. Koumor muúntu endilla sóiyi kessú abas tulí dóronor mazé beci kúci óiyi, hás gorí e hotá iín añí nize yó hoói, baade yó añárar alem báiyor hotá onoráre kiyólla fúnailam. Ekku matar mazé dolil cóo hotá ki goillé Ruáingga zatittún ar duniyair mazé ki goillé jihad fóros óiye de yiáno buzái diyé. Añára Ruáingga zatir sóiyi rasta honnán yiáno dahá diyé. Añára haré galali gorídde, añárattú ki gorá foredde, añára kiyólla duniyair mazé beziti óidde, iín beggún dahá diyé. Buzó goi bái, ó Ruáingga zati ókkol, buzó. Thiañ dola goillé noóibo. Belek gorí, nicéda babisi, bout dhoilla bout dhoilla gorí thiañ dola goillé thiañe ham nodibó. Tuáñra hoçé asó? Tuáñrattú za foribó hoçé? Tuñí hon decór? Tuñí hon decót asó? Babisó goi. Arekbar dilottú cúkuriya gorír añárar bái Zubair báiyoré, koumor muúntu endilla kessú sóiyi hotá tulí dóijje de yiánor mazé. Aijjar bídiyo añí eddúr túrai dir. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boin, zetará mor bídiyo hámic kom só ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.